Okay. Iruging karon din mga kasin, nga ibasa deti surat nga intay to balakadan. Sagudayan nga ti surat ni Petra ana pauluan iti. Agin uumel. Dear kasin. Sakbay man ngayon nak isalaysay ti pakasalita kasin yung kablawang ka man itinaragsak nga aldaw mo di tanay Marcy Studio ng karamanen ti pamilyam. Kastameten kini Manong Nemi. May samat ka digiti idulwek iti Ilocano drama, iti social media, pati pa yan iti radyo. Kablawak pa digiti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti deti nga programa. Nga jak ninamnama nga may saak tumat kadagiti makapagsurat kasin. At daanak kami iti parikot iti asawa kasin yung nagagatmat ti asawak nga ni Lando. Saan ba't nagkurkurang kada kami iti anak mi nga ni Pipay no maipapan iti suporta pinansyal. Tila ang jak kayat iti asawa kasin yung ketsipod idi addan nakem ti anak mi natalged mo ten tirik na nga kanayon nga mapan makiin inom iti ruar. Masansan mo ten nga mabarbartek tunggal agawid ti asawak. Tasag imbes nga agawid sa kalpasan nga agtrabaho agdiretso met iti paginuman iti arak. Wenno kadwana dagiti kaubraan na iti construction aginumdan tunagawid din ti asawak ket nabarbartek. Di damo awatek ti asawak takuna na pag pangikat lakanot bandog na nangruna kat natagsen met nga trabaho da. Kanayon met nga ited na ti sweldo na. Ngem gaputa kayat ko nga isardengan ti asawak ti panaginom na iti arak ta. Diyan karod kayat nga kasakit isuna. Diyan kayat nga agbabawin to kamaudyanan na into no adan marikrik na iti bagina gapu iti nalabes une nga panaginom na iti arak. Ngem kasla awanan ti pagdalanan ti sauken kuana. Aging nga dimteng tigan panawin nga naumaak pa yun nga mangbagbagaken kuana. Tawan matapulos ti dingdinggen na. Saan namat dinggen ti saok? Saan namat dinggen ti sao dagiti naganak ken kuana dagiti katugangak. Ultimo ti anak ko ket maapektaran pa yun gapu iti kinamamartek ti amana. No kasano napasamak ti amin kasin yung kastoy man ngayon nak isalaysay. Nanang! Pipay anak. Api masansan nga. Saan tayo nga kalanglang nga mangan ni tatang? Ay na. Sigurado aklakid di nga damanin iti paginuman. Kadwa naman ang iti kakadwa na nga pasig nga mamartek. Api nga min ngagbarbartek ni tatang nanang. Kanayon lakpe nga kantyawan dagiti kasadarak nga ubing ditoy. Ngano makitkita da kano ni tatang ijay pagin inuman ti arak nga. Pure nala kano itugkal ti sipit na. Tsak man mo kini tatang mo anak ko. Namin adumet nga binagbagaak. Nga idyan na ti pa naging inom na iti arak. Angim awan mat apulos ti pagdalanan ti saukin kwa na. Anya nga tano siya ti makisarita ken kwa na nanang. Ay namangan kakit din anak ko. No di nakto pay dingdinggen ti amam anyan to lakit din si kang ubingan. Kayat ko mga agsardengan ti kinabamartek ni tatang nanang. Anak ko ulit, din tupay, dumngag ti tatang mo kanyak.
Anyan to laki dikin kan. Iso nga naumaak pa'y kidikin kwanan. Jak amon ti aramidek tapno no dumngeg kanyak ni tatang mo. Ay, nairuwamak pa'y kidin. Kasi noro din nanang, nagsakit ni tatang. Kasta kadilatan. Kumakit ang dati aramidin nyo tap nagbalbaliw isuna. Ngamin ka jak kaya tamapukaw ni tatang, nanang. Sa anak ba't kidi nga, mamuma anak ko nga mangbagbagakin ko ana. Tila ang jak kayat, kadati di natingdinggan ti bagbagakin ko ana. Ad-adalahan nga masurunak, no kasta nga, yad-adda na ti aginom iti arak, o rin kanayon ko nga bagbagaan. Manganggakit din anak ko, tayong kan tumaturugan. Petra, bakit? Petra, bakit? Lokad mo, mandili daw. Magnusan ako mga lokad ng diri daw, bakit? Kat, baybayaan ka nga maturog di tarwar, kat naglamak. No, agsakit ka. Siyak tumad lang di kakaasi. Alas umrakan. Talaga saan nagmadlang nga matiki saya, bakit? Talaga nga labna. Tadi nakayat nga maturog di tiruar, gaputa na lamak, ken ado pa ti lamok. Ayun bakit? Ito sa anak man di ka na, mabisina. Anya ti orasan, ha, Lando? Kasi man nga oras ti panagawid mo. Amo mga daguro-uri nga pamilyam king ka. Di mo pan panunutin nga madandanagan kami king ka, ta anak mo. Kalayo na nga saludsudin kanyak no aping awan ka pa'y. Ay, amumot nga napanak na kainom bakit? Sabi alam mo pa nga ikatibanog ko ta. Amumot nga mapanbanog ak iti trabaho. Alam di nakita saranin na. Ay nako, ingkalatamangan ditan. Ada nakaluban nga si daan dita. Isuti ka nam. Makaturog akon. Makaturog ak pa yung nga gurureking ka. Gumagat sa anak nga urayan. Kat, sinot mangilukat king katiri daw? Alam mo istorbom datatanggan nanang. Bakit kin lakay dan? Oy, Lando, dahil ako matpan panunutem. Imbag pa ata na ano saking kang asawam taman, anusang kalata, uri no kasta nga kanayon kalatan nga maladaw nga sumangpet nga nabarbartik ka. Nadubay lang nga sasawmat, bakit? Isarding mo kaminin at ipanagin inumot, sobra. Rinabi ilaengan, kumakat. Sagpaminsan kumalaeng mo't Sagpaminsan? Kasaan namat nga sagpaminsan nga mabanog iti trabaho, no dikit inaldaw. Saglang mo't aginalan no day off ko tunggal Domingo. Katore day off mo kat aginom ka lata iti arak. Ay na, Diyos ko, aya. Ti kayat ko isarding mo kuman, tapno awan ti problema. Sa kantulag babawin ton makaala ka iti sakit. Madingarod tirik nakbakit, no jak uminom iti arak. Anya ka na ya. Talagang di mo dingdinggan ti sa ukeng kan. Ay na, naumak pa ikit din. Agad, kanayon mo lahat nga iso ti bagbagam. Kasang ka nga rod nga mauma. Isang nga kanayon mo't nga isot sungbat ka. Agad, makauma nga pa iso ano iso lang nga iso ti sasaom. Nga iso lang iso mo ti sungsungbat ka. Ay na, ikakit di manganan. Mabwisit akagin ka. Ay, tila babawi ka ng bagbagamanan kinkwana. Amok lang aruden nga dinadinggan ti pamagbagak. Amok lang aruden nga awan ti pagdalanan ti saukin ko ana. Ulitik to pa'y laeng. Anya nga tataramidik aya. Nagrigat laeng aya. Kasi nga makaasawa iti mamartak. Kahit ko launin nga sarding na kuman. Tadyak kayat nga kasakit isuna. Ay, buwisit na ta. Ala, kadwag ti mangan bakit? Sigurado nga mapalaban man ti bagay ti trabaho. Talaga mo't nga nalaing ka nga mangan. Naimas nga min ti lutom. Anyan tuman nga oras nga gawid kan.
Ha, Lando? Ha? Diyan ka mo Api ko mga di mo amo. Amo mati oras nga malpas si trabaho. Kumakat no malpas si trabaho, agawid kami dito pamilyam. Agawid ka dito balay. Ore, dito ka nga uminom iti arak. Nagboring san no si siyak laang ito uminom. E di ayaw ma'am, di kiti kakaduham ta dito ka nga uminom. Tamno, makita na kamot ti anak mo. Sagpaminsan kay lagkitan. Tano agawid ka iti rabi nga nabarbartik ka, matmaturog mo ti anak tan. Sakit ita, agkita kayo, apagbit lang, ta mapangkaagubra. Aduman nga sa umon, bakit? Tika di baga makat ingkamanan makiinom, dahil tamanan ti paglaingam, dahil talaing ti araramide mo. Inak agtrabaho. Kagkaputa mabanog ka kagad, sapulin ti bagik ti arak. Unay ka mo to, di ka lang makawat mo to, bakit? Api di ka lamang umaaya. Anila ulit ti kayat yung iti arak, nakasangsanger. Di mo maawatan, tadi mo amo ti riknana. Kat isong harun ti jak maawatan, nakapapait. Jak maawatan tiraman na napadasak idinta pinilid dak nga pinainom ng jak pulos kayat tiraman na. Api nga da kayo nga mamartek kay ayo yola unay. Nakasla matay kayo no awan ti arak iti bagiyo. Siyempre, diti tama na, diti epekto na pangikat ti bannog, pang-relax ti bagi. No, malipatan ti problema, pang-relax. Kasano ka ma-relax na barbartek ka nga agawid? Nga di mo pa yun madiretso ti pagnam. Kurang nalaing nga di ka makadaanon dito balay. Kasta ka diti relax kay bagbagam. Ay na nakadaduman nga sa umon. Kano di mo kayat nga makangag ti sao. Dumngig ka kuma, aramidem di kiti kayat ko. Isardeng mo ti panagin inumoy di arak, Lando. Panunutin mo't ati anak ta. Basit pa'y ni Pipay. Kayat mo nga mapukaw ti amana. Kayat mo nga rod. Ape ngamin nga data ti bagbagam. Nakadado dita. Nakadado di kiti mamartek. Ngalaklakayanan. Patsim deta. Pay matay aya ti tao iti arak. No nalabas unay ti panaginom mo iti arak. Posible nga makaala ka iti sakit nga iso ti mangitunda ti panakapatay mo, panakatay mo. Ay na Diyos ko, ay pilpiloso po ka manan. Nakado din ta di kiti lalakay. Di damot agsakit. Uray no mamartag damat nga padak. Ay naaya, di talat ti bagbagam. Ay naumak nga talaga kengkan. Kasano nga di ka mauma? Iso lang nga iso ti ibagbagam. Tunggal bigat, sakbayak nga sumrek iti trabaho. Kasta ti ibagbagam, kasta ti sasaum kanya. Iso nga kasto ti sungsungbat ko. Api nga di ka mauma. Siyak tupay kat maumuma akong deta kasta nga kinasaom. Sao ka nga sao. Iso lang nga iso ti ibagbagam. Ay na numaumaking ka talaga. Numaumaking ka. Anya ti ramidem. Baka amot ni isukatnak, edi sa bali. Isukatnak, edi saan naman martek, kasta ka de. Ay, saan nga kasta ti aramida? Ta saan nga kasta nga klase tao? Nauri no kas kasano, panpanunutek pa ilain ti anak ta. Balasitang dakkel ti anak tan, adan nakam nan. Ganyan nga ti aramida. Unay gamutin sa anak mo't kagkurkurang keng ka, itad kumot ti sweldok keng ka. Iapuntek mo't amin. Basta, saan ka nga isukat? Ang imaadan to lataramidik ka, tapno agnakim ka. Basta sa anak lagi din nga suksukat, sala ka mabutang. Uminumak lata, gapot ta iso ti kasapulan ti bagik. No kayat mo nga saan ka nga mauma, isardeng mo ti agsasaw ti kakasta. Tauri siya kat maumak matan, unay ka matan bakit? Di ka lang makaawatan. Pangikat ko't banog ko kunag matiarak. Makaamu ka nga rodin no kasta. Makauma ka nga talaga, Lando. Anyaman ng aya tinagapaan nyo iti asawam. Sigurado akmanan nga tiki na mamartek na nagririyan nyo itay bigat. Pasensya kayo nanang no. Mangmangig yu pa'y gayam ti panagsinong bat mi nga gasawa. Wan ata agabay laeng mo ti balay tayaw. Ti balay me kan balay yung nga gasawa.
Apay, talaga ka di nga di dungeg ni Lando nga anak me. Iti pamagbagam nga saan nan nga idyan nan ti panagin inom na iti arak. Awan na pulos nga ro dingdingin na kanyak nanang. Padasin nyo man. Anya. Da kayo man nga naganak kin kwa na. Padasin nyo man nga isot nga kasarita yu iso na nanang. Uri ni tatang. Kit ni tatang, saan ba't nga inom iti arak? Saanan nga inom ti arak ni tatang yaw? Nabayagan. Anya ti kayo asawa nanang. Agin inom mo't iti arak iti ni tatang? Wan, saan kay pa'y nga agasawa akin ni Lando nga anak me? Mamartek mo't iti ni Tasyaw. Aya? Ti amok kat saan nga talaga nga inom iti arak ni tatang, nanang? Ay saan man? No kasanot kinamamartek ni Lando nga asawam. Nakarkaro pa'y idi nilnakay ko ni tatang iyo. Anya? Kaya sa nanang, insardeng nan gaputa adan narik na nga sakit. Ay saan? Siya tinang pasardeng kung kuan nga uminom iti arak. Anya? Anya tinaramid yun nanang? Kasano yung napasardeng ni tatang nga uminom iti arak, idinto nga kuna yung nga nakarkaro pa iti kinamamartik nangim ni Lando. E di damo akat jak amo ti aramida. Namin adok mo't nga binagbagaan ni tatang yaw. Aging nga na umaakmatan nga mangbagbaga keng kuana. Tawan mo tapolos ti dinggen na nga sao. Oh, kasta mo ti aramidik kinilando nanang. Inaldaw, minalem, rinambii nga bagbagaak, pagsawsawak, awan na polos ti dinggen na. Tagayam, saan nga kasta tinasayaat nga aramiden. At dati nasasayaat nga wagas tapno no makaamiris ti maysa nga tao. Kas tinaramid ko kinitatang niya. Anya tinaramid yun, nanang? Anya tinaramid yun tapno nagsarding ni tatang uminom iti arak. Gaputa na umaakon nga agsasao. Na umaakon nga mangbagbaga kinkwana. Saan kon nga kinasao isuna? Anya? Saan ko pulos nga kinasarsarita ni tatang yaw? No saan yung nga kinasarita ni tatang? Kaya't ko sawan. Sa anak pulos nga nagsasaon. Nagbalin akon nga umel kenkwana. Ha? Saan kumot na dingdinggen dagiti sa una? Nga uray no adda iti sangwanak. Kat kasla saan ko makitkita ni tatang yaw. Taan ya pa iti serbina no agsauak. No saan tumuladinggan. Di kayo maawatan nanang. Saan yung pinagpagunyan? Saan yung kinasao? Saan yung kinasarsalita ni tatang? Wan. Kasanong organ nagsardeng ti panaginom na iti arak nanang. Nabayag. Nga saan ko nga pinagpagunyan ni tatang yaw. Naging uumelak kenkwana. Iti lasod iti makabulan. Makabulan? Makabulan nga di kay pulos nagsasaunanang? Kinitatang yulaang Siyempre, kasaok mo no kasaritak mo ti sabali nga tao. Nang runa no awan ni tatang yaw. Ngem no ni tatang yaw, ti adda iti sangwanak, jak pulos agsasao. Uray no pagunyan nak, jak pulos sungbatan. Uray no anyat araramidin na. Uray no arakupen nak agkanak, jak pulos agsao. Aging nga nakaamiris. Nga sa kula pagunyan, sa kula sungbatan wano kasarita, no isarding nanti aginom iti arak. Kasta karod tinapasamak. Anya? Gaputa na amiris nan, nga kasla pa nagrebeldek deti saan ko nga panagsasao. Deti pa nagbalin ko nga umel keng kuana.
Namin pinsan nga insardeng nan ti panaginom na iti arak. Kat, si ipod din, kinasaritak manen ati asawak, kinasaritak manen ni tatangyaw. Kat, kaasin na po Diyos, saan nan nga insuble ti panaginom na ti arak. Tadi na kanukayat nga jak agsasao. Kailiw na kanu ngamen. Nga kasaunak wano kasaritanak. Kasla kanu awanak iti biyag na. Idi jak agsasao. Ay, mayat manggayam na ngayat na panunot yo. Taiso ti na magbalbaliw kinitatangyaw. Gaputa naging uumilakin kwa na iti makabulan. Namin pinsan nga inikat na ti madi nga bisyo na. Mabuteng metla ti loko nga mapukaw nak. Takas lamot lang nga napukaw nak iti biyag na. Gaputa jak met pagpagunyan. Ay, kasi ka padasem met nga ramidin day ta kinilandaw. Tabareng makaamiris met akas iti amana. Ta isardeng na moten ti panaginom na iti arak. Mayat sa ngagpaiso nanang. Sa aklag sao, no awan ni Suna, da kayo kasaritak, ni Pipay, ni Tatang, nagiti karuba, nagiti gagayim ko. Ngem no ni Lando ti kasangop, saan nakagsasao? Kasta ti naramid ko ide. Iso nga kasta mo ti aramid, no kayat mo apadasan. Ay, talaga nanang, kastang agpaiso ti aramidak. Manipo dita, yan tangay awan mat serserbiti sa ukin kwa na, tadi na matdingdinggan. Sa anak laang ng nagsasao, ure no pagunyan nak, ure no kuldingin nak, jak pulos agtimag, wana awan na pulos tit mangig na nga timag ko. Tapno maamiris ng tumat. Nga sa aktul aguni sa aktulag sa umanan. Into no isardeng na matan ti panagin inom na iti arak nanang. Hala, nasaya at no kasta ti aramidem anak ko. Tabareng no, kas kinitatangyo. Agbalbaliw matan ni Lando. Anya ti kunayo nanang? Ti kunak anak ko, saan ka mas daaw, no saan nak nga manggagngag sao no adda ni tatang mo. Ape ngamin nanang. Ilawlawag ko ni lolo ken lolam, kasta tinapasama kadakwada idi, kastoy. Anya nanang? Mamartik idi ni lolom. Ni lolo Tasyo? Wan, saan mat nagagagin inom iti arak ni Lolo Tasyo ananang? Saan ita? Ngem idi, agin inom kano iti arak. Idi awang kapay. Ay, kaslakin ni tatang mo't lang. Ngem apengin sarding nangarot ti minom iti arak nanang. Isong ordi ti ilawlawag ko king kanak ko. Gapunta saan kanumat nga dumdumngig ni Lolom ken ni Lolam. Uray kanayon nga bagbagaan ni Lolam ni Lolom. Napanunot ko kano ni Lolam nga saan nalaangan nga pagpagunyan ni Lolom. Taapay nanang. Ket, panagrebelde na nga Gaputa maumangatan nga agsasao na uman nga ng bagbaga kin Lolom. Amom kadi nga makabulan nga saan nga pinagpagunyan ni Lolam ni Lolom. Makabulan? Nagpayag matan nanang. Kaslamod na nagbaling nga umalan ni Lola no kasta. Un kasla umal ni Lolam, no ada iti sangon ni tatang ni Lolom. Ngem no sabali nga tao pagunyan namat, kasla kanyak. Pagpagunyan ka, ngem no ni tatang mo ti kasangsangok, saan ko pulos nga pagunyan, sa anak pulos nga aguni. Ay, kasla maawata ko nanang. Kahit masawan nanang. Gapo iti panagbaling nga umal ni Lola, nagbalbaliw ni Lolo. Wen anak ko, kasta ngagpaiso. Insardeng kanon ni Lolom ti panaginom na iti arak,
Gaputa di na kano kayat nga saan ngagsasao ni Lolam. Takasla kano awan ti kadindin nana. Kasla kano awan ni Lolam iti biyag na. No saan na mo't makasao? Ay, naglaing man ni Lola nanang. Tanapanunot na tikas na nga wagas. Kahit nasawen, sumatirami din yung kinitatang nanang. Uwin anak ko, na istorya nga ni Lolam kanyak day nga banag. Kahit kaslamayat nga padasik mo't kinitatang mo. Tabaring no iso, ti epektibo nga wagas. Tapno isardeng tan ti kinamamartik na. Ay, sige nanang, game ka deta nanang. Awan ka di pa'y nilando, anak ko. Awan pa'y nang nakasarita mo ni Pipay. Bakakit no mas daaw no hangka nga hangka agsasao. Nakasarita ko nanang, nagtulag kami. Kat kayat namot ti aramidek. Takayat namot ngagbalbaliwan ti amana. Ay, piman pa'y nga Pipay. Kasano pa no mapukaw na ti amana. Nagtangken tumot kami ti ulo dati nga lando nga anak mi. Iso nga nasaya at mag. Taaramidam ti inaramid ko idi kinitatang iyo. Angem dati lat may ibagaking ka. Ha, Petra, anak ko. Nang, no aramidam dito. De agin uumil ka. Uray anya ti mapaspasamak. Uray anya ti aramidin ti asawam. Saan ka ngagsasao? Baka amat no bumigay ka, no arakupin na ka. Sana pulos nanang. Baka kat no aprusan na ka, no agkan na ka, kat bumigay ka, agsao ka. Ay nasaan nanang, sana kakasta. Nabayag pa ikid din nga awan ti panawin me kadagita nanang, tamadla pa nag-inom na ti arak ti raramidon na. Mala, nasaya at no kasta anak ko. Uray no anya ti raramidon na king ka, di ka pulos agsasao. Panindigam, takderam. Sa kantulag sa ukinkwana. No ikarinan nga isardeng na iti panaginom na iti arak. Talaga nanang. Talaga nga jak pagpagunyan. Aging nga di na isardeng ti kinamamartik na. Nauma akon kinkwana. Nauma akon nga magbagbaga kinkwana. Isong aramidik ti amin tapno jak pulos pagunyan isuna, nanang. Mala na saya at to kasta anak ko. Ala ilalaing mo nga raw. Tauray da kami nga naganak kunkwana. Kayat mimot nga agbalbaliwon ti anak me. Tadimi kayat nga agbabawin to kamaudyanan na no makaala iti nakaro a sakit. Namnamain nyo nanang. Sa anak pulos nga bumigay. Uri niya tararamidin ni Lando. Jak pulos pagunyan, aging gangan di na ikalikan niya. Nga isardeng nanti pa naginom na iti arak. Alawon nga rod. Oh, ingka maturog yan, Pipay. Madamdaman nanang. Apay. Awan mo ti klase kinto na bigat nanang. Uray pa'y anak ko, madino agpipuyat ka. Madino maladaw ka nga maturog. Apeng urod si ka nanang. Kat urorayik ni tatang mo. Urayik mat ni tatang ananang. Ha? Kayat ko nga makita di aramidem nga saan ka ngagsasao iti sangwanan na. Ay talagang kasi ka nga ubing. Ubingan ka, maharites ka. Kahit ko lang nga makita nanang. Si kamot, pagustuhan na ko na. Sana bali nanang, agbehave baklaang. Agbehave ka Ni, isunan sa tamang mangig ko nga sumungsungad dito balay. Ay, si Ripik lang titawan. Uy, ni tatangag pa iso nanang. Alagsagana ka nanang. Saan ka ngagsasaundap na tinamangag? Yaon bakit? Bakit? Lukatan mo diri daw. Saan nga nakalagtatang? Lukatan nyo lagtan diri daw.
Abi nga nakaring ka, pipay anak ko. Tsak pinamaturog tatang. Ka maturog ay. Nagkapanyo tatang. Kapag iyanda ninong mo nga Junad. Nabang ka man naginuman? Ala ka. Kanayon ka lang nga mabarbartik nga gawit tatang. Magikatlad ba no anak ko si Kaman? Ay, bakit? Ada ka diti makandita? Bakit? Awan sa timakanan tatang. Agluto kayo na. Ape, di ka di nagluto. Petra, bakit? Kung bakit iba't siyandak mo, tati, kanag amom nga mabisinak no sumangputak. Bakit? Idasaranin na. Tapi nga di kagsasaw. Hoy, Petra, bakit? Tatang. Api nga di mo to nagsasao ni nanang. Ala. Umal sa amutin ni nanang tatang. Anya ti bagbagang pipay. Sabi ko mga agbay nga umal ni nanang mo, kung saan ba't nga umal nga sigo di sura? Saan lang agsasao? Saan man tatang? Anan sa amot amot ti agsaw ni nanang. Ay, bakit? Bakit? Ay, inak malagluto nga rudain. Bakit? Itimplanak man di kape. Bakit? Ala na, maladaw ako naman nag-agubra. Petra, hindi ka pala rabi, nga di ka gununi. Di nagsungsung batan nung pagpagunyang ka. Anyaya ti problema. Talaga nga di kagsaw. Ay, saka mo no anya deta raramidem. Tasibo di rabi, di ka pulo sa gununi, di kagsasao. Ipagarup pa yun ni Pipay nga anak ta nga, nagbalin ka nga umal. Anyaya deta nga style mo. Kapo ka dita na barte ka man nga simbangpat. Kat sa anak pagpagunyan. Sa anak nga kasao. Ay, apo aya. Pamon. Agkape aktulatan dita tiyang-tiyanggi. Naglaing ni nanang lola. Ay, apay. Talaga nga saan nga nagsasao? Saan na sinungsungbatan ni tatang? O rin ang pagunyan ni tatang? Saan ka din nanang? Ay na, talaga marites ka nga. Ubing, amuyo ka din nanang. Nga dati apo ko yo, inururay na ni tatang na. Takayat na laeng nga maimatangan dati aramidek. Nga saan ko nga pagpagunyan ti amana. Ay na, ubingan ka si Kapipay, marites kan. Ay na, babaam kadlatan. Ay, marites mo ti inanakan ti lulang na. Saan ka marites lola? Kaya't ko lang ang buyaan mo ti aramidin ni nanang. Takayat ko nga min nga isarding mo ti ni tatang ti panagin inom na iti arak. Alawad nga rod apok. Alakot. Baring no, adamot nagdalanan na tinaramid ko nanang. Talaga ka di nga di mo pulos pinagpagunyan ni Landaw. Saan nang? Wan lola! Saan na pinagunyan di rabi Nagmayat, kaslalang estatwa ni nanang nga di agsasao. Ore sao nga sao ni tatang, saan na nga panpansinin? Alaka, bareng makaamiris tumot Bareng no, mariknanan tumot. Nga kaslapukaw namat, nga saan mo nga pagsawsaw, nga saan mo nga kasasao isuna. Kat isardeng nanton ti panaginom na iti arak. Bareng kumaalula. Sabi ko maananang. Itultuloy mo laeng dayta anak ko. Uray no anya ti mapaspasamak. Uray no anya ti aramidon nilandukin ka. Di kanto pulos agsasao. Sa kantula agsao. Into no, ikarinan nga dinan. Nga saan nanton nga saan ton nga agbarbartek. Nga
Isardeng nanton di pa naging inom na iti nalabas, iti arak. Talaga nga kasta ti aramidek nanang. Panpanunutik namin ni Pipay, ti masakbayan na. Kasano no agsakit ni Lando. Ay, iso nga urean niya't mapaspasamak nanang, ikarik kada kayo. Saan ko nga kasao, saan ko nga pagunyan ni Lando. Agingga nga di na isardeng ti panaginom na iti arak. Ingka maturugan anak ko. Kahit kung mapay nga buyain kayo, kinitatang nanang. Saan na anak ko Naimatangan mo ten, idirabi nga saan ko pulos pinagunya ni tatang mo. Ket kastaman ti aramidem itan nanang. Wen anak ko. Uray no, umabot ti makabulan nga kasti inaramid ni Lolam, kini Lolom, aramideg. Ay, sapi ko maata saan nga umabot iti makabulan nanang. Sapi ko mata kasaumton ni tatang. Gaputa isardeng nanti panaginom na iti arak. Dayta mo ti daw dawat ko anak ko. Narigat mo't kanyak nga saan ko nga kasaon ni tatang mo. Nang runa no, ada iti ibaon na kanyak. Ada ti kasapulan na. Siyempre nakasanayak mo't nga itimpla ti kape. Nga idasarak ti kanon na. O rin no kaskasano, mailiwak mo't nga mangkasaukin kwa na. Mailiwak mo't nga mangbagbagakin kwa na. Nga manya nga rod. Dating mo't kat pagsayaatan na. Pagsayaatan tayo. No iso ti makapagbalbaliw ken kwa na nga ikaten nanti panagin inom na iti arak. Anusak. Aramidik ti amin. Kat sa akto lagsao, sakon to lapagunya ni tatang mo. Into no isardeng nan anak ko ti panaginom na. Yee, naglaing kayo nanang. No kaya ni Lola, sigurado nga kaya yumat. Sayon to lapagunyan ni tatang, into no isardeng nan ti aginom ti arakwan nanang. Unanak ko. Ngam no aguni kanton. Kat may mayat pa'y nanang. Kahit nasawan, insardengan ni tatang ti panaginom na iti arak. Alakit idawdawa tayo anak kong saan nga bumayag da ito Takas ti kunak. Kahit kumutang nga kasarita ni tatang yo. No lakit di isardeng nanti panaginom na ti arak. No nasapsapang nga mapasamag dayta, kat di nasaysayaan. Saan ko man nga umabot iti makabulan, nga saan ko nga pagpagunyan ni tatang mo, anak ko. Talaga nga dinagpagpagunyan Sipo di tay simbang petak. Nga agpaidasarak ti kanek. Saan ka pulo sagsasao, Petra, bakit? Simbrek kalatan di ti kwarto. Nagidakan. Dua aldawon nga awan tinangig ko nga timik mo. Tsaka mo no, anyat kahit nasa windeto, yung mo pagpaguni kanyak. Ang may salayang ti atap ko. Agpapauyo ka, kaputa na parte ka kamarin nga nagawid. Ha? Nagatingan? Imposible nga di kagsaon, no kaya arakupin nga. Agsaw ka na bakit? Talaga nga di kagsaw Apay, umil ka din? Una sa kantulag sa uno, patgakon ti kayat mo nga saan ako nga nagbarbartek. Ibagag mo't king ka bakit nga kasapulan ti bagik ti arak. Abi na di mo mawatan. Kising ka man, baring nagsaugan. Aguni ka na bakit? Talaga nga di kagsawa. Siguro kunam. Sanak tula pagunyan no, isarting konti ang kinong tiarak.
Siya mo na. Para makita. Imposible nga mamatiis mo tisan nga mang paguni kanya. Talaga nga di na kayo ta. Padasik mo na labusan. Katikman ti pagananay na. Niya. Saan mo't kagriri nga labusak? Bakit? Di nagpagpagunyan, di nakasasao. Angin, saan mo matiparit nga labusan ka? Kaya nasawen, saan mo matiparit nga aramidik tiket kung aramidik ka? Ni, talaga nga di kagsawa. Laki ta kumana. Aha. Amo kong tiramidek. Dito ikot ti kay ayom nga agkak. Iti duwa nga mansanas mo. Nang runa dagiti duwa nga nakaparabaw nga pasas. Nay. Danang kung atimik mo. Kunam. Nag-asog ka. Mayat sa. Epektibon sa mo. Wala, iba-iba ko ba. Adaman nang ko Angim, nakapkapsot laeng sigurado ak nga. Naggapukin ka dahil ka timat. Nag-asog ka man na. Aguni ka nga minin na bakit? Isarding mo detan saan mo nga panagsasao, panagisaritam kanya. Ni, talaga nga. Panindigama, sige. Para kita man ha. Oh. Nagtimag ka manan. Ni, apay agwingiwing ka. Apay, saan ka nga maibilang nga timag na di panagasog mo? Kunam. Ni, agwingiwing. Talaga di agsawa. Kitaik man. Pumababaak man, takitaik man. Kitaik man, natilaing mo nga. Agin uumal? Ita, adaw kong diti ruangan ti kweba. Teka ay ayom launay nga batok-batok idi. Uray no kasanot kinasamag na. Batukak, mapagsao ka laeng, Petra, bakit? Nangig ka nagtimek. Kunam. Saan lang nga asog day jayan? Nakarkaro day jayan? Naglukat tangiwat mo. Kunam day jay. May sa letra day jay. Timig day jay, bakit? Ay, urek lang ang usawan. Mayat sa, itultuloy ko. Ibaybayag ko. Tabaring agbalikas nga nalaingan. Saan lang nga, ti iba-ibaganan. Ti maisaunan. Sa mo nga ikapot, Sa mo ikapot. Sa mo nga ikapot. Ala, agkayang ka. Uray no naraber ako na. Uray no nasamag, ti karuutan na. Bato ka, mapagsao ka laeng, Petra, bakit? Lando! Nangig ko, imbalikas mo't nagang ko, lando ko nam. Ay, naurek na nausawan ka talaga. Ay, na bakit? Tiyamok na umil ka nga talaga. Agsao ka, bakit? Nini, agwing-iwing ka. Pa'y ulitag. Kahit mo ulitag.
Tapno no, masigurado nga, lando tinsawang mo. Lando nagimas. Ay, nanayunan ti sa umawn. Saan lang anagang ko tinsawang maun? Nagimas ko ng bayan. Palalam, lando. Tikat laing mo nga mang pasaukan niya. Ala, ituloy mo nga ron. Ibaybayag mo. Palalam. Ay, nabakat. Agsaukan mo lagayang. Ituloy ko nga ron. Lando. Lando, tikat laing tadila mo, Lando. Lando. Kailiw ko unay dito timog mo, bakit? Nimbaglakid din taamok no kasano ka pagsawan. Inta nga rudan. Agbiyahitan nga mapan sa dilangit. Lando. Kaimimas, Lando. Talaga. Lalo no day, iyungap mo tangiwat mo. Baybayam nga rumor dagiti asog kinaring mo. Lando. Sige, Lando. Lando. Abay. Mapanin, Lando. Mapanin. Sige, agsabaitan, Petra. Lando! Wow, Tatang! Congratulations! Abay. Abi nga kung congratulatin nagnati anak ta. Petra. Diyan ka mo, damagim kin kwa na Kit, napagsaom ni nanangan. Kit nasawin, nakaamiris kan, Tatang. Nga isarding munti panagbarbartik mo. Iso nga napagsaom mo ni nanang. Anyo ti magbagati anak ta, Petra? Anak ko. Napagsaunak ni tatang mo. Yay! Naglaing nga talaga ni nanang. Naglaing kayo nanang nang pabaliw kini tatang. Ti amok na umabot mo ti makabulan nga kasti ko na yung naramid ni lola kini lolo. Agasam. Duarabi ilaang kada kayo nanang. Napagsauna kayo ni tatang. Kahit nasawin tatang. Inkariyon nga ni sarding yun ti agbarbartek. Uwin ko lang natan. Uwinan ako. Basta. Adda sa bali nga inkarik kininanang mo. Anya? Basta. Maladaw ka na anak ko. Di ba't adabasa mita? Ay, uwin nanang. Kagsukatin. Ay, basta. Congratulations, nanang. Mission accomplished. Yay! Inaktiba ka kini lola ito makasangpat nak. Nga naaramid yun naramid na kini lolo. Ay, sa ano nanak ko? Siyak tulaan ng timang ibaga kin kwa na. Tatang. Agyaman nagtatang, ta nakaamiris kayon. Nasaan kayon nga agbarbartag? Alahunan ako. Inga jisilid mo. Inga sukatan. Mission accomplished ko nati anak ko kasi yung emti kinagpaiswan na palpak ti plano. Palpak tinaramid ko nga panangtulad ko tinaramid ni nanang edita mamartek pailaeng ti katuga nga kalalaki. Ta saan kumot nga natepelan ti nagsao iti asawak. Ta kasanugot na laing mo't, wais mo't, nasirib mo't. Amo na mo't dati weakness ko. Hang ko napigilan ti nagsao. Lando. Iso da ito iti problema kasi nyong gaputasan nga imepekto deti insingasing ti katugang babae. Baka adda digiti amuyo nga sa bali nga wagas tapno no nga aramiden ti maysa nga asawa kas kanyak tapno mapagbalbaliw nati mamartek nga asawa na. Anya pa iti mayat nga aramidek
Tapno, dingganan ni Lando ti pamagbagak. Nga uray no kisayan na laeng. Uray no inutin na nga ikatan. Nga uray no saan na nga biglaan ti panangisardeng na ti panagbarbartek na. Adamot siguro dagiti nakaasawa iti mamartek akas kanyak dito nga viewers. Kadagiti napagbalbaliw na't asawa na anya tinaramid yo kasi nyong pakishare man. Tabareng no iso ti umapekto iti asawak. Taday di naramid ko nga naging uumilak saan mo't nga bimayag. Agyaman aklaunay kasi nyong ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dito nga pakasaritaak kadagyaman akmat kadagiti makaited ti balakad. Sabi ko makit nakaibatit adal liwliwaken pagsarmingan ti biag dito nga pakasaritaak nga uray no iti udi nakit adda parikot nga kayat ko apabalakadan. More power to your program and God bless everyone. Ito'y ag problema pagayam mo, Petra.